nyo dak? Wes, ya, Allah, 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 ya, ya, ya. Dek itu lah, istilahnyo lawan. Eh, lamo kan. Kuat-kuat lah. Eh, Mak, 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 Mak. Tali dari urang lapeh. Ndak payo. Iyo, duo kali yo. Awak kabek-kabek, arek kabek iyo, Pak. Wih, kuat lo yo, karen lo, eh. Ya, kuat ni kawan, kuat ni, Pak. Karen lo, eh. Ni nak salah kau dah, nak salah kabek dah. Lah jauah ye. Ya. Elo tadi barang. Elo. Besar. Hei. Tadi lah tibo ni, Bang. Bawah tu, Bang. Turiak. Yang angkek-angkek tapi, Mang. Ya, angkek-angkek amat deh. Wak. Banyak pirik jadi empat awak tadi, ya? Oh, iya, saya angkat-angkat je. Ini dah kalau mau, ya. Ini, dai. Jaya nak bawa, Pak? Nak bawa lah. Lah sapi ngetek. Awak, jalan pun yang dua. Lah sapi ngetek. Dulu lah. Yan, bawa je dia. Itu di siapa je lah, 61 lah. Ah, itu sini dia. Ini kalau masak adi, ndak. Marah kepala ni. Tangguang. Nai. Masuak sawah lah, tangguang masuak banyak. Iyo. Urang batik tu yang ambiak urang muko barang. Hai. Belakang hati bawah tongkek. Anak langgu. Ih. Kacau. Woi, drone kanai listrik, weh. Drone kanai. Dari Yogi Pansur tu nah. Ah, kanai tenang ya. Tenang lah. Indak, hilang ka tambang tu. Pakai ya, pakai. Pak Wali. Ini pada bundo. Itu berarti dah. Tambor tidak. Tapi sudah 5.30, jam 6 lah, leh. Itulah sehari. Ayo, mandi dah lah. Alah. Baju rancak lah, pakai. Eh, kena posting malam petang nak ngasal. Tengah ribut banyak. Ribut, ribut banyak. Sudah ajak tu ah. Dah. Otang aja. Hah? Kak kamu ya, jo tu. Masih cinta ini. Ubah dulu ah, ubah lah, ha. Ha? Eh, den ubah. Karena tadi trenan, kiro sawah nak keluar aia. Karena tadi dia trenan. Sawah nak aia lah. Sawah nak keluar aia. Di sini aia. Oh, jangan duo, dai. Dia dah ada paladangan ya. Satu isuak. Eh, satu petang lah, petang lah. Nampak dia. Kanai kapalo 5.000 lah. Hah? Kanai kapalo 5.000. Indak. Untuak pasang, eh? Oh. Nampak itu. 500. Lah, tonggok. Kateh tu ni sarul. Jadi masuak dah. Ini lo. Kau ni kalau teh, ha. Masuak ke tambah. Ada yang lain. Jawi mandi barasiah lo. Awak ka pakai urang jawi. Kalung.